Assalomu alaykum, mirimli qo'llar kanal a'zolari, qadrdonlarim, barchangizga xayrli kun. Azizlar, mana biz yana qutluqlovga chiqdik. Bu ret Qozog'istondan sonda bir ajoyib ajog'amiz zvonov yetgan edi. Talg'at inim, o'zing bir mendagi umrlik yo'ldoshimni, farzandlarimni kechagi o'tgan 8 mart bilan qutluqlab qo'ysang, hamda qo'shimcha bugun tug'ilgan kuni edi umrlik yo'ldoshimni dedi-da. Endi keling azizlar, sol Жұлдызай деген еді. Адаспасам, сол Жұлдызай 36-ға шығып атқан екен. Міне, өзіне 36 жасы өзіне мүбарек болсын дейміз әзіздер. Біз әр видеода айтып өтемін. Біз әлбетте қуанышты күндерде де барамыз, қайғылы күндерде де кіріп барамыз әзіздер. Міне, бүгін сіздермен қуанышты күн Жұлдызай апамызды бүгін қуантатын боламыз. Біз бірінші кадрымды мына корзинкадан бастадым. Неге? Себебі корзинкадан маған ағамыз айтқан еді. Қызым бар деген еді. Қызларыма да, ұлларыма да қосымша заттар алсаң деген еді. Соған азы келіп, не азы сумка алып, базарлап, кейінен тортлар алып, гүлдер алып, мәнзілерге барып, Жұлдызай апамызды қуантатын боламыз. Онда іздер, видеоны көп созбаймыз. Онда кеттік. Assalomu alaykum, abalarım, qalaysizlar, den saqlanish yaxshimi, amansizlarmi? Al biz qonaq bo'lib kelyapmiz. Magazinizga. Sol, apajon bir sumka kerak edi. Ko'rib-ko'rin qanday sumka? Bizga o'zi u qiz 12 yoshga chiqqan, o'zi aytgan, papasini aytgan, papa men sumka olatin bo'lsam, ana bunday ko'krakda turatin degan edi. Ey, mine mindanday. Mana sum mindanday sumkalar da. O'zi aziz yoshlarga. Ha, yoshlarning usulini bo'lsa, bananka deb aytadi. Mana. Ana ajoyib sumka, men o'zimga de unadi. Unda ketdik, davom etamiz. Boshqa zotlar ham olamiz. Azizlar, mine 2-chi manzilga keldik. Ja, inimizga aytgan edi, bir mashina olsak dedi-da. 2,5 yoshda. Assalomu alaykum apa, qalaysiz? Den saqlanish yaxshimi? O'tgan bayramingiz bilan. Bir 2,5 yashar bola. Buni namashlar bilan o'ynay olamanmi? Qancha bola? Hayvon, bor, 7 bola. Aslida mana shundan qolgan. Nima do'stim? Shunday nemen ne qilib desa? Yaxshi, onda. Keling, sizga vaqt o'tirmaymiz. Bunu alamız. Yok olamam. Aha, olamam. Şimdi bu yük yarım cazı, ülkeli gitmeyeyim mi bu? Ülkeli gitmeyeyim mi? Daha uz işini tutsun. Ya, ya, ya. Yük yarım cazı gibi. Sağ ol. Azizler, videonu korup var orada devam edin. Ha, sizler miyim bir gelikti. Ya, karnasımızda enimiz gibi. İgruşkalarda alıp olduk. Yeni tort denen. Azizler, gül alamız. Кейінгі мәнзілге келдік. Өздеріңіз сәм жүді жақсы білесіздер, танисыздар. Лаура достымыз. Алдын гүл алсақ осы магазиннен алатын. Ассалому алейкум. Қалайсыз, денсаулығыңыз жақсы ма? Ал келдік, Лаура қалайсыз? Шымсаңыз қалай, жақсы ма? Бізге әжайып гүл керек. Ал онда іздер Лаура достымыз әдеттегідей өзінің тілектерін білдіріп қалдырмақшы екен. Жұлдызай апамыз ажыбан қыла. Жұлдызай, туған күніңізбенен. Мен 36 жасқа шыққан екен, 36 жасыңыз 36 түрлі бақыт алып келсін. Сол не қыл деймін, гүлдерде ашылып жүре беріңсіңдер. Сондай гүлдерде болып ашылып жүре беріңіз. Аман болыңыз, сыртымызға шыққан не ғой сыр енді? Ауа, әлбетте, бір емес. Ата ананың залында күліп қуанып сондай жүре бердің. Сол гүлдер есіңде ашылып десе, оларға рахмет. Онда әзір гүлімізден алып алдық, енді торт аламыз әзір. Одан кейін мәнзілге барамыз. Аға, ассалому алейкум. Бір торт берсеңіз. Енді бір әжейіп. Әжей тортлары бар екен, қарай, көрдің бе? Зор екен. Бұл
сөйлө аты жиберип ба. Операторду алабыз. Кайран калып карайды. Ошо жерде бир 2000 аты жиберип. Азыр шунда бул. Бул кийин зок. 36. 36. 36 жаш. Assalamu alaikum barchangizga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ay, bizga o'zi kiyib ketdi. Al, tuman kunlaringiz bilan. Allohga shukr. Ya, online emas, bu. Allah masa tuman kunlaringiz bilan yaxshi o'tirsizlar. Biz salomat atman keldik, Qozog'istondan keldirmiz. Kim qani? Muhammad Ali. Muhammad Ali. Ну когда масса? Вай, ну к мне подошел, попасть нам, да? Попасть нам подарок я буду. Вай, магомечный подарок. Молодец, молодец. Молодец, молодец. Молодец, молодец. Она, ну не кызыл спальни дали? Фируза. Жаре, бір қарнасымыз бар деді. На қарнасы ма? Саған. Подарка саған. Папасын айтқан екенде, саламатақ айтып еді. Сонда мен қызым бір сумка берді. Блогерский сумка берді деп айтқан екен ол. Не сумды да алды. Ал өзі өзі белгілеп отырған екен келсек. Ал қалайсыздар? Настроение қалай? Настроение. Сияқ жиені. Кейін столдың бойына азғантай отырып, өзінің жақын мысалылары бар екен, белгілеп отырған екен. Әрі сіз бір-бір өзіңізді бір шын кеуілден тілекеріңізді айтсаңыз. Сол. Кейін онда, жағасын келі. Қазір осы жерде жинап қалдық, енді әне қыз не берді, сонда қашып жатыр, көрмей жатса, ипподромға кетіп, ашып. Сен папа, сен түсір, сен түсір деп кел, деген ол кел. Қызыңыздың аты кім еді? Фируза. Фируза. Фируза деп айтпайды ғой папасы оны. Не деп айтады деп? Жаңа басқаша рахметті маған емес, міне ұзақ жіберген. Саламат ағама рахмет айтын. Камераға қарап, аз сізді қарап отырды міне. Молодец. Міне айта аламын ба? Айтамын. Рахмет.
Хабар шашаң өз хабар айтады өзі. Жұлдыздың өз хабарын айтады. Бізге сүйетпей сайрап қойып еді, бірақ бүгін сол сүйетпейсіңсі гуна несі гуасы болып отырсыз. Енді не алдыңыз? Не бір майданда кеп қалдық, алдында затты білмедік. Біздер аяқ астынан бұрқасын кеп қалдық. Енді бүгін танысып жатырмыз, сыра сайын сияқты. Konser mi bugün konser mi? Sen niye bugün konser misin? İpatırım bitti konser. Bugün şimdi oldu, bas konser bırak. Umurma oyda çok nasıl bırak. Sürpriz oldu bunda. Ömür de bugün şirketi. Şuna satkan da ne живой hala ne. Na blogger şirket tamı tanımadı. Bugün gözümüzde bırak. Ne göründü? Sı göründü, kaka göründü. Ne gözüm so asmana çıkıyor bu. Ömüründe не балаларды көріп атқан шарсам, не хамесі жүрді, құласы, қуан ватырды алған подарктерінде, рахмет, айым. Сонда жақсы күндерді өмірде жүрді бесінің балалар алдына аман болсын, айым құсы, әнің жағында сұрға сұрды. Сонда көріне себе де бесін. Және бұл туған құрды мұн бұла бесін. Келіп онда, үзбейміз, давам еттіпеміз, кейміз Ізіне өзіңіз бір жаңыз. Кеуді тілекеніңіз айтады. Ол сіз туған күніңіз не еді? Туған күні құтлы болсын. Жасар жас қосқан балаларын алдында күліп ойнап Бүгін жиналып отырсыз. Танымай, біз солома не танымаймыз, бүгін жиналып отырмыз не. Обы поселкада, сау, ну и поселкада. Кейін оны давам етеміз, кім айтамыз? Өмір ойдасын, сүйтіп осылай. Ұшырап көрмедім, өмір сол. Асалам отам сол, айтым, елімізге келсін, аман сау қонысымыз болсын, жақсы қатынасайық. Достарымыз мәңгі болсын, қонысымыз не дейді, мәңгілік дейді ғой. Енді жағында аман болсын, жақсы болсын, жасаң жас болсын, күйеуіңменен бақытты бола бер. Осы жатқан ұлысың алдында аман болсын. Не жылды туған құтылғасын ба, құтылмеге салғылған ба. Бәрі, бәрі алымызды аман болсын, дүниеміз сау болсын, дастырқамыз мол болсын. Құтылғасын рахмет. Айда. Сон, не қылдым сенді? Қай жандамыз дегендей. Сондай сөйді, бұл бола берсін туған күнің. Мына жігіттерге де рахмет. Қызметтері Алладан қайтсын. Рахмет, рахмет. Енді бұл арамызда бізді танығандар бар, танымағандар бар. Кім бар? Кішігірек өзін таныстырып өтсе, мен сонда YouTube-та блогер нені жүртемен, сонда проект жүртемен, адамдардың қуанышты күндерінде де кіріп барамын, есігін қағып, һәм қиналған уақытларында да кіріп барамыз да. Сондай сізге әр видеода айтып өтемін, сіздер бір қуанышты күндеріңізде де бір сәлемі біргелікте бөлісіп, сіздер не сол қатарда саламат ағамада рахмет, сіздер не өмір жолдасын тұрғанда қаншалықты қалдырмасын деп. Құлап, сіздер бір торт жіберіп, оның үстіне ойыншықтар, қыздарына сауғалар жіберіп жатырсыз. Елімізде сондай азаматтар көп болсын. Ай, не деген не? Не деген романтик. Я басқа адам жібермей ұсталып. Я біздер қайтам сұрай енді, кеш болды, қайтамыз қайтар. Кепірғаны сол. Көпшілік қайтып кетті. Ало, қайтып кетті. Назад не олыма не бүгінде? Спонтанымды бұл. Я өмірімді көріп олыма, олыма. Қадесе болды. Ойлап көрмедім, ойлап көрмедім. Ойлап көрмедім, ойлап көрмедім. Ойлап көрмедім, ойлап көрмедім.
Sizime karap kim edin? Kim edin? De ne var? Сразу барып. Мен өзім шыда палшыларды деп сразу палшылар деп. Мен шынбайдың өз подписаться етіп қойған да. Мен YouTube-да оча. Тивар алмайтын едім да, тек қана тивар алмайтын да. Рахмет көп көп.
сюрприз ба, сондай болды. Рахмет, на балдарга да рахмет. Көп-көп күйүлүм көтөрүлүп калды. И на коңсулар менен отуруп эдим. Сол хамесине рахмет. Мен билем эле күйүмдүн романтик экен. Рахмет, сау бол, алдыңызда аман бол. Сол балдардын кызыгын көрүп, жана маңга несип этсин. Aman isin. Ağla kaç. Bu kadar ana akkul. Durum dondu kalacak sakın. Bu kadar. Aman besin. Sağ ol. Aman isin ki işin. Kızınızın tuğlan günü sizden tuğlan günü var. Kaç şans geldiniz be, tuvalet geldiniz be. Otur be. Mukaş. Rahmet.